Hey, mina iza Soka Chauke aka YouTube channel Soka Chauke TV. Hi bamandla hiyelela ka vanhu hinkwavo lava nga nghena va subscriber aka YouTube channel Soka Chauke TV hi ndlela yo fana leyo. Tanihiloko se ni hlamuseleni ka ti-video to hlayanyana ku hi le ka YouTube channel ya Soka Chauke TV ya tidosi timbirhi kumbe ya ti-full stop timbirhi le makumu. Ni kombela ku mi nga rivali ku subscriber, mi nga rivali ku viewer, mi nga rivali ku hi search aka YouTube mi kota ku vona content ya Soka Chauke TV hi ndlela yo fana leyo. Hey, so namuntlha hi la ku vulavula hi ti-artist ta 5 kumbe leti nga le ka top 5 leti ti nga khoma music wa Xitsonga eka nkarhi wa sweswi. Hi nge vulavuli Xitsonga, hi nga vulavuli tiqambi to fana teto. Hi nga rivali ku ku na xigaza lexi ya vango xigaza xa ma 2K kumbe Xitsonga xa ma 2K lexi nga le ku trendeni hi nkarhi lowani, kambe hi ku ya hi mina ku ta fika sweswiwana i siza xi qualify ku hi nga fika hi xiveka ka ti-artist to tiya kumbe ka ntlawa wa music wo tiya wa xigaza ka nkarhi wa sweswi. Tanihi i swilo leswi swi nga ri ku na 3 years aka gaza aka nkarhi lowu hi nge le ka wona. So sweswo swi nga fana na vanhu va ku fana na Paparilani lava nga fika va nghena musicini va fika va rasa va fika va expire, ivi hi tlhela hi suka hi ka vanhu vo fana vo njhe DJ Mfundisi va fika va nghena va fayitela va tlhela va huma va famba. Yeah, so ni ta sungula a hansi ni ya henhla. Okay, vala Oscar Makam loyi a ku humesaka album ya matimba swinene leyi nga fika yi tirha kahle aka ti-iTunes kumbe online hi ndlela yo fana leyo. Mi nge vulavuli hi music wa Xitsonga aka site ra music wa Xitsonga ka message mi nga nghenisi Oscar Makam. Why? Because Diman hi yena loyi a nga khoma line leyo Matswabe Muta a ri yexe, kumbexana hi yena leadera ya tilayini ya line ya Matswabe Muta ku ta fika sweswiwani. Ku nga vuli ku tin'wana ti-artist like to ku fana vo Mayanda, vo Xindendef kumbexana vo Witness Mtileni, vo Forget Makhahlele ava talented but Oscar Makam u fike Oscar Makam u fike a fika a uplifta music lowu wa Matswabe Muta a tlhela a wu modify wu va hi ndlela leyi wu nge le ka ka nkarhi lowu hi nge le ka wo sweswiwani. So u nge vulavuli music wa Xitsonga u nga nghenisi Oscar Makam, u na nkoka wukulukumba ngopfu aka music wa Xitsonga aka nkarhi lowu hi nge le ka wona. Okay, a hi yeni ka munhu wa ku fana na J John the Big Baby. I munhu i nqambi yin'wana ya ku sweswiwani loko hi vulavula music wa electro hi ya nga khoma Diman. U nge vulavuli hi music wa electro u nga vulavuli J John, a swi koteki. Famba ni ma cheka ngoma leyi nga fika yi karhata ngopfu hi December, ni kombela u chuza. Famba ni ma cheka tingoma ta ku fana na vo mi ni tiva Khova Dzo u fike njhani ka Kovani. Like most of the songs leti ti trenda kumbe ka TikTok ka nkarhi wa sweswiwani i tingoma leti ku nga na J John andeni kumbe i tingoma leti ti nga na J John na ene yena a nga tlhela a sungula ngopfu na mhaka leya ku va loko a yimbelela ka music wa Xitsonga a kha rhayima so hala ka music wa electro hi yena a nga fika a initiate swo fana sweswo. Even then ku fika vafowethu like vo Bliss Boy, vo Metro Beats na van'wani vo tala ma twisisi. So hi ndlela yo fana leyo u nge hlayi music wa Xitsonga sweswi u nga nghenisi J John. Okay, a hi sukeni ya ka mani ya ka Jiwan Soul Makam. Jiwan Soul Makam i nqambi yin'wana yikulukumba ngopfu. So loko hi vala hi Soul Makam hi vala hi nqambi leyi nga na message yi kha yi tlanga music yimbirhi at the same time. Soul Makam u tlanga music wa electro na music wa katara nkarhi wo tala. Like ku fana album ya Majojo leyi nga huma malembe ndzhaku leyi a ri na electro yi tlhela yi va na katara. So aka nkarhi wa sweswiwani Soul Makam i nqambi leyi yi nga khoma especially aka genge ya vantshwa kumbe ka vanhu lavatsongo. Soul Makam u khomile. Loko ma cheka numbers don't lie. Loko ma cheka ti-streams leti va ku ti ri kona ka YouTube channel ya Jiwan Soul Makam, mi cheka tingoma ta misa loko tle ku view-weni ngopfu. Loko mi cheka ti music video ta ku fana xitereka xa Magwala na xidumbu xa Mkhekulu, i swilo leswi i tingoma leti nga le ku tirheni kahle kumbe i tingoma leti ti kombaka ku ri nqambi leyi a hi nqambi leyitsongo. Mi cheka na nkarhi lowu Soul Makam a humesaka hi wona, mi cheka trend leyi va ku yi ri kona kumbe vanhu lava postaku tingoma leti Soul Makam a nga fika ti tsala kumbe leti a nga ti humesa. So i vanhu lava nga na nkoka aka music wa Xitsonga ku nga ri ku lavan'wana a va na wo nkoka, kambe Soul Makam u wela ka vona because u na influence yikulukumba ngopfu aka gaza. Mi cheka loko endla ti-birthday celebration ta yena yisa luya ku va ku tele ngopfu laha ene mi kota ku vona ku ri Diman u na support yikulukumba kumbe Vatsonga va n'wi recognize Diman, ma vo. And then hi ya ka number 4 i Mr Post. Number 4 i Mr Post hi ndlela leyi.
Mr Post i qambi leyi nga ringeta ku lava ku va beni minkarhi yo tala kumbe le ndzhaku ivi a ringeta swi n'wi pfumela misa luya loko mo cheka sweswi u nge vulavuli Benny Mayengani u nga nghenisi Mr Post. The minute u vulavula Benny Mayengani u fanele u nghenisa na Mr Post. Why? It's because Mr Post power ya yehe ya tikomba and ya n'wi vulavulela because regardless of ku va a vitaniwa tigigini kumbe a performa and na tindhawu to hambanahambana, but loko wo cheka influence ya Diamond loko o posta ka Facebook you see ku ri vanhu they come back, they come and like, they come and comment, va react ka swilo swa Mr Post swa vulavula swilo leswiya, tinambara ta vulavula ta ka social media ta vulavula. Loko Mr Post a ku humesa kumbe loko Mr Post a humesile, you can feel it ka Facebook, you can feel it on the ground ku ri Mr Post u humesile. And Benny Mayengani i qambi kulukumba ngopfu kambe wa swi tiva ku ri disa leti Mr Post di dangerous ngopfu, and do di end up Benny Mayengani a va ri langa kona mutla because u tirha hi matimba ku di nga fiki di se di ya di n'wi cover, man twisisa. So a hi hundzeni kwalano, so swi lava ta vula ku Mr Post una influence kulukumba ngopfu aka music wa Xitsonga kambe hala ka side ra Ndzumba. Benny Mayengani I can say aka nkarhi lowu hi nga le ka yona yena the owner or the what, I can say maybe the ancestor of the king of Ndzumba at the moment. Why am I saying that? Ku hava qambi ya ku rhambiwa ku fana Benny Mayengani. Numbers don't lie. Ku hava qambi ya ku nyikiwa attention ku fana Benny Mayengani. The achievement that mi nga ti cheka ku ta Benny Mayengani hinkwato ti ta through music. So you can see ku ri music wu le ku vulavuleni ka Benny Mayengani, wa n'wi vulavulela music. Man twisisa. So swo fana sweswo ku ya hi mina i munhu loyi a nga na nkoka kulukumba ngopfu aka music wa Xitsonga Benny Mayengani because u vi va role model ya tiqambi to tala leti nga fika ta endla ku music wa Xitsonga to uplifta because Benny Mayengani a ri ku uplifteni i vanhu va fika va n'wi support hi ndlela yo fana na. So Benny Mayengani is one of the best, hi yena number one ku ya hi mina aka Ndzumba, kambe ni nga vuli ku u talented ku endla vanhu lava n'wanyana, but at the moment Benny Mayengani hi yena nga top. And then nge vulavuli vo the likes of Prince Rangani no Josh Rimani no Penny and all those kind of people because leta ti legend and nge fiki ti katsakatsa ka vafana lavatsongo lava ni nga va mention la, kambe ku nga ri vafana lavatsongo hi ku vulavula ku ri vafana lavatsongo hi ku va ha ri na future aka music hi ndlela yo fana na. Mi swi ri tano mi nga ri ku subscribe aka YouTube channel swa ka Coke TV hi ndlela leyo.